Governu Timor-Leste no Governu Malázia sei asina memorandu entendimentu kona-ba kooperasaun iha ámbitu telekomunikasoens. Enkontru Konsellu Ministru kuarta ne'e delibera hodi autoriza Ministru Transporte no Komunikasoens, Miguel Manetelu, atu asina memorandu entendimentu ida entre Governu Timor-Leste no Governu Malázia kona-ba kooperasaun iha ámbitu telekomunikasoens. Memorandu entendimentu ne'e ho objetivu atu hametin kooperasaun bilaterál ne'ebé kobre infraestrutura, servisus no asuntus regulatórius. Entre área prinsipál sira kooperasaun nian mak interkámbiu koñesimentu tékniku no prátika di'ak, kapasitasaun institusionál, promosaun peskiza no inovasaun teknolójika, no mós fasilitasaun parserias entre entidade reguladora, operadór no ajente sira setór ne'e nian husi nasaun rua ne'e. Ida-ne'e komunikasaun, mas aviaun ne'e mai, ema Malázia mós komesa mai, sira hakarak buat pasu primeiru mak atu halo uluk, i depois de asina memorandu ne'e, maka atu iha roaming. Quer dizer que ita-nia orsida se teknikamente prosesu ne'e la'o, ita bá Malázia, ita-nia kartaun ne'e bele uza iha ne'ebá, kartaun SIM card husi operadór tolu bele uza iha ne'ebá, sira mós husi Malázia nian bele uza iha ne'e. Ne'e pasu primeiru ne'ebé mak atu halo, i depois de asina memorandu iha dia 25, antes adezaun ne'e. Ne'ebé ida-ne'e mak ohin aprezenta, i Konsellu Ministru halo apresiasaun, i prontu para atu asina dia 25. Akordu ne'e mós prevee programa formasaun, workshop no interkámbiu tékniku, hodi kontribui ba dezenvolvimentu setór telekomunikasoens ne'ebé modernu, seguru no efisiente liu, ne'ebé esensiál ba progresu ekonómiku no prosesu integrasaun rejionál Timor-Leste nian iha espasu ASEAN. Simão Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.